Bon Appetit! Estonian Food Fair. Issand õnnista meid ja neid sinu ande, mida sinu heldetest kätest vastu võtame. Õnnista meie maad ja rahvast. Õnnista põllumehi ja toidutootjaid, söögivalmistajaid ja sööjaid. Anna tarkust neile, kellel on palju, jagada neile, kellel on nälg. Anna meile nägevad silmad ja armustav süda. Taevane Isa, õnnista meid. Amen.